Urriðið í þess skipti allir að hnýta hálfgett leynivopn frá vinnum mínu fyrir norðan. Ég nefni engin nöfn, við erum að nota semperflæði. Nanosvelti 30 denier í þetta og við erum að nota króka sem eru dryfly traditional þó þetta sé nú ekki þurrfluga. Það erum að nota dryfly traditional dryfly frá Ahrex. Og ég er að nota já, ná frekar ekki og sveran tvinna í þetta. Ekki yfir dressa þessa flugu neitt. En þessa könguló eða spider flugu gefur alveg gríðarlega vel í viðakvæðnar aðstæður. Þegar það er erfitt og svona. Og búkurinn á hann er tvískiptur, við erum sem sé að nota appelsinugult glóbrætt í aftari lutan á honum, eða megni á honum. Klippum það í því sundur og leggjum það á sem sé núgulinn til þess að nýtum til þeir. Þannig að færa okkur og zooma okkur þetta aðeins inn. Þannig að sjá hvað erum að gera. Festum við þannig að hérna að við erum mega pláss fyrir kragan sem kemur á flugun og eftir. Nú fyrir við þetta hérna þetta aftarlega svona og stoppum við tvinna þetta. Klippum þetta í burtu. Þessa tvo. Og svo kemur glóbrætið hérna og þetta á að vera frekar slim profil fluga. Það er mennum hengað. Við þurfum pláss í hitt. Það kemur döbba á þetta, smá krægi. Og svo svona. Það var notaði þetta í aðra flugu. Það snýrt hana þetta neðan. Taka þetta sem fór hérna. Svona. Flott. Við erum að nota hann að brúnt döpp í kragan. Þetta er allt of mikið. Það erum ekki að bara brota þessu. Þetta ánna rétt að þykna. Og þetta er bara kristalbrúnt döpp. Það geti nota bara brúnan sel eða í rauninni þannig sé hvað sem er. Snúum við þetta á þráðinn. Búin til húnna núðlutt að byggja núðlutt eins og kannið kallar þetta. Og nýta snúningin á vestinu, hvernig væri það einu sinni? Aldrei nota þeir eru að döbba. Og kemur þetta sem sé svona, sé við þér. Svona. Og svo í kragan á þessari flugu, í lappirnar, þá erum við að nota gráan partridge. Og hann kemur hér með sjá, svona, og hann má ekki vera of, það má ekki vera of dressa, sko. Þannig við tökum kannski bara þetta mikið magna á hann að sjá þið hérna, þetta hér. Og eins og við erum búin að kenna ykkur í einhverjum öðrum myndböndum, þá tökum við fjöruna bara hérna svona. Og búin til busta. Þannig að þú fyrir með aðeins í hérna svona. Steytum bustan. Svona. Tökum við til burtu hérna. Og svo eins og þægilegt er maður býtir hérna busta sjáði. Að grípa hann með tinnan. Sjáði. Þetta er alveg bara sólít. Vilt að grípa hann þetta mín megin þannig að verði fallegri. En svona, akkurat, og þá fáum við sem sé toppin á fjörunni fram og snýra sem sé, snýra hún svona og rétt. Tökum þannig að 2-3 ofninga hérna, svo fáum við að klippa þetta hérna í burtu,
áður við förum að við velja fram. Svona, notum hérna Dr. Slick spariskerinn í þetta með alveg ör fínum oddi. Og svo það bara vefja þetta niður og til þess að vefja hana niður þá getum við annarkvort notað sem sé bara hana fjöðarklemmu en við getum líka, jú, við getum notað fjöðarklemmu en við getum líka bara notað puttana. Við þurfum að taka þetta svona allt og glemum ekki við þurfum að tvinna hann þetta alveg fremst og svo kemur þetta svona utanum. Átti að lappirnum á þessari könguló eiga ná allan hringin, svona, þetta er komið, læsum hérna stamman á fjörunni niður, við séum hvernig þetta lúkkar. Svona, þú getur fyrir að klippa þetta í burtu. Þegar það sé að auka stóman og snýrt hana til. Og á endan náttúrulega erum við að fara að búa til haus á þetta og þá við sjáum við hvað þetta er ekki ótressað fyrir könguló. Það má ekki vera meira. Þetta voru bara þessi örfína ræma af fjörum. Það má ekki vera meira þetta. Ég geti í kragan á þessu geti líka nota píkók. Það virka líka. Ef þið eigi ekki hann brúnt döpp. Og þá er bara að taka allar fjærirnar hérna, sjáðu við, greiða þær aftur og formum haus á þetta hérna sem að það getur of stór, það er svona. Þá er þessi special könguló bara, spider special bara klár, leynivopn frá ónefndum aðila. Ég ætla ekki að segja neitt meira. Þið getið sett í kommentin, ég reynda að giska hver að ég, þá kannski gefið ykkur ykkur á flugur. Segjum það, setjum leik í gang. Sá sem að giska rétt í komment á YouTube eða Facebook, hver lit með hafa þessa flugur til hnýtana og hnýta til henni, þið fáið nokkra flugur frá mér í verðlaun. Og hérna bara það sem giska rétt fyrst, vinnur. Og það eru bara breytvinnir. Þá erum við bara klár með þetta, með þessi ágætu flugu. Ég þekki einhvern kella fyrir áhorfið, ég gerir stendilega að gera þess að áskala þar á rásinni, eins og þið þekkið og deila vídjónu, setja like á það og allt það. Þið finnir uppskriftin af flugunni, finnir þið í lýsingun á vídjónu. Ástöndu upplýsingum með það hvernig við styrkja rásina. Þannig ég segi bara að ég kveði okkur til að styrkja rásina, þetta er já það alveg skilið. En flugan er klár, Spider Special, við sjáðu, hún er glæsilega fluga og pottillitra við að fisk. Og þannig við bara já, sjáum þess og kátt í næsta vídeo. Takk fyrir.